kardom karbeng long life kelang ra do an phan tini nang le to ma phan ingdeng thong kepra hini ladak junal karbi youth festival alir alon kipi la donari halok pi non mili arjap lo la penon da pen pini adha kilometer mate kilometer peng an arlu lutsi haladak hamren habe dengja pathua klam along armu ongdung haladak kachito pini kijutsi mate angdung kiti arni lo ilitum hadak thek ponopo lapen ladak hamren pen ladak la katalon la ke jasmet hamren homosti a part of hamren homosti lapen amreng ta so taksi half of mate amreng homosti ta ladak siwang lo lapen sucheng la katu kabe ara tuman sitame adak si ladak hamren habi dengja patua klamalong si ingdeng thong kepra hini karbi junel so youth festival mate havar karbi resort nimso rong aje talon ponpo lapen kopai kemi taso katalon long karbi richo mate traditional king elitom akai longsing ronghang alangli sitame chief guest mate adohi sarpo aman pensi ladak nang chitong po ang par sitame ladak district headquarter pojong oposi ladak DC West Karbi Anglong district commissioner Sarangapani Sarma alangli sitame DC alangli fan ta chophapono lapen alangli stabang po lapen West Karbi Anglong along ladak SP alang tuman sitame nang chitong po lapen jasmet manpeng kedo hamren along jasmet det longri kacharipon rong rup kacharipon man kethe abe pinpo lapen lunsipo uchepi la katu kabe tuman sitame la dak nang chitong dunsi alir alon kipi lapen kilun ke kan kacepate la katu kabe amana peng kacepi kacepang thir la katu kabe nimrokom apartame la karbi ajutang abutha kacethan kachimom dak pedopon po la sikatu kabe sta ninga rongpen la dak nang chitong dulo lapen piniani la so kijut si along bangke ratabai pi sitame ladak pedoponji la se ladak ongdung suri anmu ladak aklimang phar sarpi sarpu saru sareng atum sitame dak nang chetudun si langduji lapen ilitum karbi akhayan chot lapugali akhai kapre katum sitame pudam nang garo atum lapen sotasi mizu atum lapen nepali lapen akhai kapre katum sitame ladak nang chetudun si alir alon nang kipi ladak thek ponongji nasil tum laso khai kaching hon ang thek letum pindeng tum pot sitame arong tin sitame ladak gari motor nang chiriak si ladak wanglo padun ron tarik kep kena pre chiklo tarik kepen tumi tarik kresi pini tarik krenia sitame kedam ke wang lason si chibit be pin eltum thek ponong lo nasil ladak West Karbi Anglong district headquarter sitame ini tum ansu se aphang chingjok ponbom lo lapen il tum akopai kemi ladak Junal Karbi Youth Festival Amaipu Yasemet MEC Hesingrong Par Alani Chipiduk si lakatu kabe atuma pansap lepin song atuma pan lapen manpeng ke do tumansap ni thang ke plak kabe pin pen lapen khai thorom jati party alam plak lepin pen ladak pangrum si alir alon kipi pen da katalon lake ningarong bebe ang thek ladak klang tanglo lasi tangte non editum arlo lupononang lapen angton kacipate alaman sitame lapen sotase da kesia samaipu jasemet bederam rongpi alang lihin pat sitame itum jumesen alam arjuponongji lapen sotas dak thek muchot along atum long pen ilitum charju cethak alam ilitum dak charju cethak alam dak arjupon po lapen nang tumangno peklang pon po hamren angkang katalon pon ako an akimi lapen ko an akinang sot aputhak ilitum dak arlole ilitum langpen arjupon ledang kardom dak hamren habi dengja along dak don rilong masi don ilitum dolo as non arlo lupon pen ingdeng ini adon rilong ti ilitum don angle no nakadak amat lo hamren habi dengja ta lasi non ada kado kabe oto atum kibia pan setame avar sai bi pon lo lapen sota se ladak Lord City non ada alang tum cetak kondo lagi ada tirika matum lo nasi non lasolong non lapua hin sitame Jor selang dukan kulat kebi pon penangan ada tek ponlong lo lapen so tadi PAT department pen sitame ala tum lang
kijun alang mesen kipidon dia pan alang tum ing tot pepin pen pipon bom lo nasi tangte ilitum la so dukan kibi la pen lir alon alang tum kipi kacipi la pen ardi kipidon la supena job ilitum dak mesen ason si tek ponong lo la pen armu sitame anikan bang pen kudam pulotang te pining si armu sitame cetu keong mucot son si tek long lo la pen botol bukan sitame dak mesen pen si ilitum dak tek ponong lo arve jang po sitame kitidung arve la pugali tumon arve la hai thang nat ave sabso arve ke jang pro pen la dak abang ke aduk ape sitame ave pin pen la dak munit ke dam ke bang ke siksa kanik dak thang ave pin pen si la dak talon pon bom lo la pen pini bangke angdung kiti dak ambate kapijut ni lo sinon arlo an ilitum lang dampen ilitum ilut pen idut songja dak mai ka ceria tumpen ilitum charju cetak side bank posenang tangte arlo dam iglo na si nilidak tirikam amai pulo mendadak hamren habar karbi lisun nimso rong aje thongkep rahni ang dek akhir jume karbi ang longarat mendadak desemepet soceng hamren arar pan suri kadam pa jeglo lasi gado wele tum sankurarat da sini lo je jutang jubat ningkan sek pene phong lebang so hamren ni ar pini pen banga thoman kecok thulo lasi piniasai kame tumi pen sepate bom lo kapek kado wedak jutang unit ingkor ga thom an chetong lo la pen pening banga ke ong nai lo sipur ke mo lo la pen jutang po jutang piat man dame methang a order dur pendeng sempot pen misen pen dak bangke tum talon ponong lo la pen dak ke bang an rat tum tame tiret pen methang jutang jubat pan kaching hon ma amana peng sipi seroi la so bang teglong lo ton thak thasi kapek dak hek reset tum le punoi ma intellectual tum le punoi jutang aching hon lun se po lun se pi tum duhui di tuman tame methang jutang lo pen tum dode sang sepen hong ang basi ilitum ovegi miofan anso si ilitum jutang name ang tan an mate bang jutang son kapeman dunia bang putin ta kengkam dior nang pop mas nili tuning relo la pendak yes mepet litum kapace thang nang litum la digital media la penot electronic media la penot print media penot nang litum ka sirapen si litum jutang abang afang anat papang pon bom lo la pen nang litum ka sepaduk pan abang putin channel atau mama reporter atau mana menili suri akadom kilo jangan litum ka cepaduk la penang ji ate litum ka bang putin da sirap ka cetu lo bote litum jutang la sing jo ji lalo kasi dak pinya bang kedak kapek kecepatan ge jurang rang lo pindak bang ni tumbang rata mai pidoi la so rata mai pilon litum man ya mana peng bang litum karbi atum ge arichu do ko bosi arichu pansi johang polo lang lin cetong non po la penalu kapek an hi tum da do po lang litum penitum dak jutang setong rat unit pen ke bang risunim so temen ke than ke mompon isung gatoro dawan punai mai cuma jutang apan ko si aprangan ki pon theng ma khalo he patah sing ki jutan si perempuan di tanah cinta si perempuan lapeng mampu pergi bangki jok mai luar amang kandi ajudan senglon amang itu hello tapi aja Benang ini tu bagi soda, bagu bang ketum. Irong haji, cilo cepati, Bang non asal di Pojapang, ini beritu. Harum kita kiri, hari soda. Ube kini kedua, ini tu asal di Pojapang. Bori Pojapang, ini mai ke halam kita, nak asing kau kau kau.
Jutang hello kaya je, lamet hello kaya je the, kacing room hello kaya le, akhir pian pomsi, pining hongkap rai ini yang deng, kabar kar beri sunim sorong aje, nilitum nipai, kepen cengsi, sayang deng wang bom si ini, kijut si, nipai krehinya nilo, la sinitum la, nipai kepen pini, non kita tangan itu mesen me apa sih? Cepate asal nambung tu am tani cepate pon bom lo wang bom lo la penil tum on an ke la bang suka cepate central pen nang ke lo guideline ateng an pen kapicun je pan tum hamre jodel komiti pen ni tum teaching wa pon lo la pen picun je pan sin le tum ke ning khelo la pen chun rek po pusin tum ta ning khet kep lo la si ke wa non hati tuang deng hawar kar bi sunim sorong aji kapit do pen pining ning kan pen uwe kimia tum an kusitame jutang farman jubat farman elitum un an pen elitum uwe kimi tum da an suse arti pipon po lapen ang song na tu ken kam si yol pon po pusi nili kese samran jode komiti kong chun banga hisaben katu goi phanta kachuniri mate ning thepon lo to ada yang pasal kalau pada itu jadi non ini dengan keluarga saya awak kasih bisnis orang aja kecepatan dipai kepen ini keringinan ini sambil kan lo kecepatan pondok tapi lepas tu kecepatan lo unit yang kita posting gitu tumpang kita sedang itu sambil kan kecepatan itu tapi kang saya tumpang kita sedang pesen pesen saya lo tapi rata tumpang kita sedang pesen rada itu tu nang pacun dulu ni ngarong tu tapi ni sampai lo kata kita kita tapi kesias sedikit nang kelu arona lo ateng doa kita ni tempat dulu tapi satu kekunci dalam kita pesen ni tempat dulu untuk orang sih ni jadi lapente motor bukan asal enam hirjumitan non ko bangke mesen dari tempat dilong lo anak kisah mesin pen apa rata teman kita mesen perang tentang kepati dan nak ketudun tersi ni cuma pan penangan ini nang parung penang kerap ketudun lo itu kadung we pasal ni suruh pajer tapi langsung sih anang itu rata teman nang ketudun pan ba ni sedikit masih ni itu non teknologi dan teknologi kepen pinikrinian home itu lada orang aja padu sangat disaktifin dan non anma ke di tempat biasa nanti dulu lapen macam tu padu untuk bangsa di kedok ini tu lapen benar ini tu lagi soal ke bang itu ansur jutang juga ni tu pindah suntuk niom niti angsong ke Japan ini beritu hamren ke tekere ariso yang ube kini kedua kami ini angsong ke Japan kami pun reproduksi ini himpen ini kesi mereka halang sike dapat singkong di kolom wang non osami bang non otade karbirong aje chelo chepate wang non osami